Inilah suara jangkrik menambah suasana asri, apalagi di taman rumah yang indah, seakan berada di daerah pedesaan yang nyaman, asri, dan damai. Kalau daerah kami sekitar Ciamis, Padaherang, Mariungsari, kita sebut jangkrik sungon. Dulu semasa saya kecil sering mengambil di ladang, kemudian kami jual dengan harga 100 perak saat itu. Alhamdulillah, sekarang saya memiliki lagi, bisa mengobati kerinduan di kampung halaman, suasana desa yang begitu nyaman, asri, tenang, dihibur dengan merdunya suara jangkrik. Kalau di daerah Tangerang itu disebut jangkrik kalung katanya. Ini ada 5 jangkrik, 2 jangkrik jantan dan 3 betina. Makanannya sangat mudah, bisa sayur-sayuran, ada wortel, kangkung, daun pepaya, daun pisang. Oke, mudah untuk memeliharanya. Nah, satu yang jantan itu sangat aktif, dia selalu berbunyi walaupun kondisi ramai, tidak merasa terganggu, dia tetap berbunyi saja.